allez sûrement aimer, grand Schtroumpf. C'est la toute dernière mode. Je te remercie, c'est toujours bon à savoir. Là. Oh, vous avez l'air d'un autre Schtroumpf. Oui, je trouve également, oui. Schtroumpfette. Bonjour, grand Schtroumpf. Tout va bien? Bonjour, Schtroumpfette. Quelque chose ne va pas? Vous n'avez pas l'air d'être dans votre Schtroumpf aujourd'hui. Oh, je commence à en avoir assez d'être comme je suis. J'ai besoin de changer de coiffure. Et vous m'enlevez les mots de la bouche, Schtroumpfette. J'allais vous les suggérer. Je trouve que vos cheveux sont très schtroumpfants tels qu'ils sont. Oh, le grand Schtroumpf a raison, bien sûr. Mais quelquefois, schtroumpfant, ça ne suffit pas. Quelquefois, il faut une petite schtroumpf en plus, voyez. La coiffure, ça... Il y a tellement de façons d'arranger la coiffure. Un peu plus par ici, un peu plus par là, ça peut tout changer. Oh, l'amour est une telle béatitude. Enfin, rendez-vous avec un sorcier qui mérite réellement mon amour. Un sorcier qui est différent des autres et qui ne m'aime pas seulement pour mes pouvoirs diaboliques, mais qui m'aime pour mon physique et pour ma haute beauté naturelle. Silence, misérable! Mon aimé ne va pas tarder à arriver et je voudrais qu'il faut... mais je n'ai plus rien à me mettre, tout est mité. Mais qu'est-ce que ça peut faire après tout? Je suis une sorcière. Et voilà, oh c'est mieux, oh c'est beaucoup mieux. Non, ça ne va pas. Le grand Schtroumpf, il avait raison. Même moi, malgré mon talent, je ne peux pas améliorer une telle perfection. Merci, ça ne fait rien. C'est gentil d'avoir essayé. Je crois que je vais mettre une perruque pour être encore plus fascinante. Oh, non. Oh, mais est-ce que je peux être diaboliquement belle? Vraiment, je m'étonne moi-même. C'est déjà toi. On ne t'a jamais appris à frapper. Excuse-moi, ma douce libellule, mais j'étais tellement pressé d'admirer ta beauté que je ne pouvais point t'attendre. Oh, vil flatteur, si c'est pour cette raison, alors... Oh, tu m'enchantes tous les jours en coiffant tes merveilleux cheveux d'une façon admirablement différente. On prend mon vautour pour aller faire un pique-nique. Tu m'en fous. Ce ne sera pas nécessaire. J'ai mon moyen de locomotion qui attend dehors pour nous emmener au 7e ciel. Eh bien, allons-y, mon aimé. Oh, allons-y. Schtroumpfette, tu devrais faire un peu d'exercice, tu sais. Schtroumpf costaud, Schtroumpf poète. Mais qu'est-ce que vous schtroumpfez ici? Bonjour, Schtroumpfette. Je disais au Schtroumpfette qu'il avait besoin d'exercice. Oui, j'aurais dû m'en douter. Tu dis toujours au Schtroumpf de faire de l'exercice. Le Schtroumpf poète écrit toujours des poèmes. Le Schtroumpf gourmand fait toujours la cuisine. Rien ne change ici, et encore moins moi. La Schtroumpfette a du vague à l'âme aujourd'hui. Elle devrait faire de l'exercice. Peut-être qu'un poème lui remonterait le moral. As-tu apprécié notre vol au-dessus de la montagne, mon coucou? C'était une joie, oh mon bien-aimé, un ravissement. J'ai longtemps rêvé de cette journée, enfin seuls tous les deux, rien que toi et moi, au milieu des oiseaux cuits et des abeilles. Oh, mon aimé, tu es tellement romantique. Allons, mon petit, oh, il y a des gâteaux. Oh, mais qu'est-ce, mais c'est horrible. Tout va bien, ma petite Fleurette? Ça m'arrive, je ne sais combien de fois ça. Oh, quelle impétuosité, n'est-ce pas? Mais c'est horrible. Tu es aussi chauve qu'un caillou. Adieu. Oh non, j'ai perdu ma perruque. J'ai perdu mon aimé. Ainsi là, voilà ce que je cherchais. Oh, une excroissance de bec de busard, une puce de chien et une mèche des cheveux que vous aimeriez porter. Mélangez le tout dans un bol avec du parfum vert et vous versez le tout à l'endroit où vous voudriez davantage de cheveux. C'est vraiment enfantin. Alors voyons, quel genre de cheveux fascinerait le plus mon aimé? En dehors des siens, cela va sans dire. Oh, bien sûr, les cheveux de la Schtroumpfette. Et cette graine magique va créer le piège infaillible dont j'ai besoin pour capturer cette misérable petite cueilleuse de fleurs. Oh, je la déteste. Vous pouvez rire maintenant, mais demain, j'aurai de vrais cheveux. À la réflexion, évitez même de rire dès maintenant, Vivement que cette petite blonde bleue vienne cueillir cette fleur. Oh, il suffit qu'elle la frôle et elle sera collée
à ma glu magique. Ah, c'est merveilleux. Pourquoi je ne peux pas me transformer comme le font les papillons? Ne soyez pas triste, Schtroumpfette, je vais vous lire un poème, et après je vous raccompagnerai. Hein? Bien que vous n'ayez pas d'ailes et que vous ne puissiez voler, tous les Schtroumpfs savent que vous êtes papillon dans l'air azuré. Ah, Schtroumpf-poète, c'était ravissant, merci. Ah, c'est la vérité, vous savez, Schtroumpfette. Vous êtes aussi schtroumpfante qu'un schtroumpf peut en avoir schtroumpfé. Ah, Schtroumpf-poète, tu es vraiment trop schtroumpfant. Oh, regardez! Je n'ai jamais vu une fleur comme ça de ma vie. Oh non, je peux pas l'accueillir. Je peux même pas la lâcher non plus. Attendez, je vais vous aider. Viens. Eh ben, c'est pas la peine, je suis coincée. Oh, si seulement j'avais écouté le Schtroumpf costaud, j'aurais eu assez de force. Attention, Schtroumpf-poète. Écris un poème sur cette aventure. Sauve-toi, Schtroumpf-poète. Mais oui, c'est ça, sauve-toi, petit jacasseur bleu. J'ai trouvé ce que je voulais. Il faut que je trouve de l'aide. Laissez-moi sortir d'ici, espèce de vieille sorcière. Oh, le moment sera venu, petite peste. Mais en attendant, j'ai besoin d'une mèche de tes cheveux d'or. Et pourquoi Pour faire? que je puisse avoir des cheveux comme les tiens, je n'aime pas du tout ma chevelure actuelle. Mais je vais d'abord te sortir de ta situation un petit peu collante. Alors, et cette boucle de cheveux blondinette? Bah, je sais ce que vous ressentez. Je ne suis pas satisfaite non plus de mon physique en ce moment. Pas satisfaite me paraît un doux euphémisme, ma petite. Cela devrait faire l'affaire. Très bien, mais une toute petite mèche seulement. Oh non, mon doux cœur, il me faut tout. Je ne veux pas courir le moindre risque. Vous voulez tout? Alors je refuse catégoriquement. Écoute-moi bien, petite caille bleue. Le sortilège stipule que les cheveux soient coupés par leur propriétaire, ou alors je le fais moi-même. Et moi, je vous dis que je refuse. Alors si tu refuses, je te transforme en crapaud baveux. Et ça, ma petite bestiole bleue, c'est la parole d'une vraie sorcière, crois-moi. Viens avec moi, toi. On va chercher une puce pendant que la Schtroumpfette coupe gentiment tous ces beaux cheveux blonds. Un, deux. On peut sûrement faire quelque chose pour redonner le goût de vivre à la Elle a Schtroumpfette. simplement besoin d'un peu d'exercice. Je peux peut-être lui prêter mes vieilles schtroumpfs. Grand Schtroumpf, Schtroumpf costaud. Tu fais de la course à pied, mais c'est très bien. Non, la Schtroumpfette, dans la prairie, elle... Oui, on sait. On cherchait un moyen de lui remonter le moral. Non, elle... Qu'est-ce que tu essaies de nous dire? La Schtroumpfette, elle... Hogartha. Hogartha. Oui, je crois que j'ai la puce. Oh, je l'ai. Oui, je l'ai. Oh, et je n'ai pas la puce à l'oreille. Oh. Mais oui, tu l'auras aussi, ta puce. Allez, ris de bon cœur, tu ne riras pas quand je te prendrai un morceau de ton bec. Je vois la Schtroumpfette, mais je ne vois pas Hogartha. Schtroumpfette, non, tout va bien? Grand Schtroumpf, heureusement vous êtes là. Hogartha veut mes cheveux, et si je refuse, elle a dit qu'elle allait me changer en crapaud. Ne vous inquiétez pas, on va vous sortir de là avant le retour d'Hogartha. Oui. Je crois qu'Hogartha ne se calmera pas tant qu'elle n'aura pas les cheveux de la Schtroumpfette. À moins que... Ah mais oui, mais c'est bien Schtroumpf. Schtroumpf costaud et Schtroumpf-poète, vous surveillez Hogartha. Oui, grand Schtroumpf. Et toi, tu coupes les poils de cette fourrure pour qu'Hogartha pense qu'il s'agit des cheveux de la Schtroumpfette. Schtroumpfette, cachez vos cheveux sous ce chapeau. Et voilà, Grand Schtroumpf, mais ce n'est pas la bonne couleur. On peut arranger ça. Ça devrait Schtroumpfer le travail. C'est du beau travail, bravo, Grand Schtroumpf. Je n'aurais pas pu faire mieux moi-même. Hogartha n'y verra certainement que du Schtroumpf. Mais Grand Schtroumpf, et si Hogartha refuse de me laisser partir, même après lui avoir donné ça? Ne vous inquiétez pas, quand Hogartha aura utilisé ceci dans sa formule magique, vous pourrez facilement vous échapper. Grand Schtroumpf, voilà Hogartha. Cachez-vous vite. Oh, Schtroumpfette, j'arrive. J'ai la puce et j'ai le morceau de bec d'un busard. Ce qu'il me faut maintenant, ce sont tes jolis cheveux d'or. Tenez, espèce de vieille sorcière. Prenez-les dons, mes beaux
cheveux d'or. Ah, mais c'est parfait. Avec ceci, je pourrais regagner le cœur de mon bien-aimé, hein? Maintenant, laissez-moi partir comme vous me l'aviez promis. s'il vous Alors plaît. ça, il n'en est pas question. Je peux te vendre à Gargamel ou demander une forte rançon, pourquoi pas. Je suis sûr que les Schtroumpfs verseront une somme très importante pour récupérer la petite Schtroumpfette, même chauve comme tu es. Ah oui. Oh, mais ça marche. Je sens que la peau de mon crâne me démange un petit peu. Ça marche. Vite, Schtroumpfette par ici. Grand Schtroumpf! Oh, tu vas me le payer! Oh, si seulement je pouvais voir quelques... Je ne crois pas qu'Hogarth essaiera de nouveau ce genre de formule avant bien longtemps. Tu avais raison, je trouve, Costaud. Je ne suis pas en grande forme. Merci, Schtroumpfette. Tu veux suivre mon programme d'entraînement, peut-être? Bien sûr, je trouve Costaud. Parfait. Commence par me suivre. Nous allons courir bien gentiment. Ça m'apprendra à parler à Schtroumpf et à travers.